Durante e bishita, CFT a enfoká riba e mehorashon di maneho finansiero. Aunke Saba ta haña statementnan aprobatorio di ouditor pa su kuentanan anual for di 2014, maneho finansiero i desaroyo di organisashon finansiero ta keda un prioridat den agenda di entidat públiko. CFT a papia ku e tim di planifikashon i kontròl di Departamento di Finansa i ta mira ku bista positivo na e pasonan ku a tuma pa e desaroyo di maneho finansiero. Na 2023, Hulanda i Saba a firma un akuerdo atministrativo. E akuerdo aki ta dirigí riba mehorashon di seguridat di bida, desaroyo ekonómiko duradero, klima i naturalesa i mehorashon di un bon gobernashon. CFT a diskutí e progreso di e akuerdo atministrativo i nan efekto riba presupuesto di Konseho Ehekutivo. Un parti konsiderabel di e proyektonan ta ser finansiá for di benefisionan spesial. Esaki ta pone preshon riba presupuesto regular, ya ku invershon manera e desaroyo di puerto nobo ta kondusí strukturalmente na gastonan mas haltu. Na final di e bishita, CFT a bishitá vários proyekto ku ta enfoká riba desaroyo ekonómiko sostenibel di e pais.